Ágætu hlustendur Lindarinnar, Hafsteinn Gautur heiti ég. Þannig að útvarpsstöðin Lindin hefur boðið fulltrúum allra flokkana sem bjóða fram í alþingiskosningunum 29. október í stutt viðtal og hver fulltrúi fær tækifæri til að útskýra og fjalla afstöðu síns flokks til lykilatriða sem snerta kristna trú og eða trúmál almennt. Og markmiðið að upplýsa hlustendur afstöðu flokkana til þjóðkirkjunar, frjálsra trúfélaga og kristinna trúar almennt og hverju þeir hyggjast beita sig fyrir í þessum málum á næsta kjörtímabili ef þeir ná að komast til áhrifa á alþingi. Og til mín í viðtal komin fulltrúi frá Bjartri framtíð. Það hún Jasmína Černac sem að skipar 4. sætið í Suðurkjördæmi. Vertu velkomin Jasmína. Takk fyrir. Gaman að fá þig hingað í heimsókn til okkar á Krókholtsir. Þú aldrei komið hingað áður? Nei, ég hef aldrei komið hingað áður og aldrei verið í útvarpsviðtali, þannig að þetta búið spennandi. Fyrsta skiptið í útvarpsviðtali, ok, en mér skilst að þú sett vel undir búin. Já, svona yfirleitt ég það, já. Mjög það bara mjög málefnilegt að undirbúa sig vel fyrir svona viðtölu. Og það stutt í kosningar og nóg að gera hjá okkur. Þú ert á þeytingjum allan bæði það ekki? Já, meira minna, já. Eiginlega segja það, já. Ég hef búin að leggja fyrir ykkur 6 spurningar eins og ég gerði fyrir aðra flokka og við skulum bara vinda okkur í fyrstu spurninguna. Hvernig listur það? Já, bara mjög vel. Það ekki? Jú. Þá það fyrsta spurningin. Hvaða atriði eru formlega á stefnuskrá Bjartrar framtíðar varðandi þjóðkirkjuna og frjáls trúfélög? Sko, Björt framtíð hefur ekki mótið sér neina skýra stefnu í þessum málum. Við erum hins vegar frjálslyndu flokkur, eins og allir vita, held ég. Við teljum að þessi mál eru kannski ekkit rosalega ofarlega hjá þjóðinni akkurat á þessu augnabliki. Það eitthvað annað sem gengur fyrir, skils mér. Og við teljum að fólk á að trúa það sem vill trúa og vera skráð í frjálst trúfélög eins og þeim sýnist. Á Íslandi náttúrulega ríkir trúfrelsi og þannig viljum við hafa það. Mhm. Hver afstæð eitthvað til tengsla ríkis og kirkju? Já, þetta nú svolítið stór spurning. En við erum hlynnt því að aðskilna ríkis og kirkju og okkur finnst að þetta á ekki vera saman og af hverju ætti ríki að sjá fyrir þjóðkirkjunni og af hverju eru íslenski skattgreiðendur að veita fé til eins trúfélags og í gegnum ríkissjóð. Okkur finnst að við að þurfa að hafa frjálst val, hvort við skráum okkur í þjóðkirkju eða eitthvað annað trúfélag. Ekki vera, við fæðingu, að við sem bara automatist, svo ég sletti svona, skráð í þjóðkirkjuna, fólk á að hafa val það og kannanir náttúrulega sína fram á það að það 55% þjóðarinnar sem vill að við aðskiljum ríkis og kirkju og biskupi Íslands, hún Agnes Sigurðardóttir, hún líka hlynnt því einmitt komið í þessum viðtölum eins og í fyrra árið 2015 þegar þessi kannanir voru gerðar að hún væri hlynnt því og ætti gera þetta í raun veru bara strax 1997 þegar kirkja fékk eða svona frekar sjálfstæði að sjá fyrir sig sjálf og svo ég teki dæmi að því ég náttúrulega fæddi uppalinn í Bosníu-Hercegovinu þar sem náttúrulega mörg trúfélög og mörg trúabrögð og alls konar þjóðerni saman. Þar til dæmis trúfélög eru sjálfstarfandi. Það ekki bundi við ríkið eða fá ekki taka svona stóran þátt í þjóðfélaginu eins og ríkið tekur ekki stórt þátt í því. Þannig það hvers og eins einstaklings ákveða hvort það vilji vera skráð trúfélag og ef það skrá sig þá borgar náttúrulega gjöld til sókna hvað maður kalla þetta í sínu sókn, í sínu sveitafélagi eða bæjarfélagi, hvort það sé múslimar eða hvort það sé kristnimenn eða réttrúar eða katólíkar, búddar og við erum með mjög fjölbreytta flóru. Þannig mér finnst þetta ætti vera þannig líka á Íslandi eða okkur finnst í Bjarti framtíð allavega ætti vera þannig að einstaklingur ákveður þetta bara sjálfur út frá sínum. En
við vitum náttúrulega alveg að kirkja og trúfélög ganga náttúrulega rosalega mikilvæg hlutverki í samfélaginu. Þannig en við þurfum kannski, það svolítið kannski óþarft að hafa þessa að binda þetta í stjórnarskrá, að það sé bara einhver ein trú sem svona frekar ofar heldur kannski, ég veit ekki, katólska trúin eða muslimatrúin eða hvernig sem það Við viljum aðskilnað ríkis og kirkju og það er ekki endilega neikvætt. Þú veist, það eru mörg tækifæri fyrir kirkjuna að vera bara aðskilin frá ríkinu. Það er bara okkar sko. Teljið þið ástæðu til að fjalla trú eða trúmál í stjórnarskránni? Farið svo að henni verið breytt og ef svo að hvaða leyti? Sko náttúrulega við, eins og hefur komið fram, náttúrulega við viljum náttúrulega hafa áfram trúfrelsi hérna og þá náttúrulega viljum við náttúrulega hafa það náttúrulega áfram í stjórnarskráni að hér á Íslandi ríki trúfrelsi og svo viljum við kannski ekki binda endilega að það sé bara ein trú endilega í stjórnarskráni sem við erum mjög hlýnt því að hafa val sem náttúrulega frjálslyndi stefla svolítið snýst að einstaklingar hafa val hvort þið vilja skrá sig eða ekki. Sumir telja gildismat kristinna trúar hornsteinin í íslensku þjóðfélagi. Aðrir telja kristna trú úrelta og óviðeigandi. Hver afstaða bjartrar framtíðar? Já. Hvað þetta varðar? Já, það sko við getum sagt að þetta kannski hefur verið þannig í gamla daga að kristni trú var náttúrulega hornsteinn íslenskar þjóðfélagsins að því það var náttúrulega þekktist ekkert neitt annað en í dag náttúrulega allt þetta öðruvísi með náttúrulega aðkomu, við erum að taka fullt af flotta fólki og við erum að taka hælisleitendum og alls konar svona og fólk kemur aðstæða að og svo náttúrulega fólk ferðist mikið og náttúrulega hnattavæðing á Íslandi líka eins og annars staðar, fólk hefur aðgengilega upplýsingar og náttúrulega vilja kjósa það náttúrulega sjálf Þannig kannski hefur ekki það ekkert eins mikið áhrif í dag en gildismat að mínu mati, þú veist, mælist ekki bara út frá kristni trú. Gildismat hlýtur að mælast á bara eftir hinum trúarbrögðum þá líka ef við ætlum að gefa okkur það að hún mælist eftir kristni trú. Þannig hvort trúin mótar okkur, sem einstaklinga, það að vísu, við getum alveg sagt það að þeir sem eru trúar kannski hafa einhver annað gildi en við sem kannski trúum ekki, ég veit það ekki. En gildismat alltaf hvort sem þau trúaðir ekki trúaðir, konur eða menn eða yfirleitt bara kærleikur. Boðskapurinn kærleikur, að vera góður hvort annað og hjálpa fólki og svo framvegis. En hvernig við skilgreina það náttúrulega, ég held til að þetta sé svona atriði það sem við gerum sem manneskjur. Hver og einn fyrir sig. Rótin í öllum náttúrulega trúarbrögðum kærleikur, eins og ég sagði áðan, og hvernig á að koma fram við náungan og koma fram að virðingu. Þannig það ekkit endilega sagt að trúarbrögð kannski sé úrelt, síðan svo, en það ýmsar breytur sem koma inn í þetta gildismat sem við erum að mynda okkur. Þá það næsta spurning sem 5. spurningin í röðinni. Hversu mikið tellið þið að stjórnmálin ættu að fjalla trúmál almennt? Sko, ef ég gef mér það fram að ég náttúrulega fæddu uppalinn Bosníu og hef virkilega góða reynslu af því eins og ég sagði áður og ég hef upplifað stríð sjálf þannig stjórnmál að mínu mati eiga almennt ekki fjalla trúmál. Þetta eitthvað persónulegt finnst mér en ekki eitthvað sem algilt í einu samfélagi. Það bara alls ekki nauðsynlega umræða hvers trúa fólki og hvort að trú almennt og eitthvað eða ekki neitt. Þetta svo sem ekkert með stjórnmál að gera. Þannig, mínum að þetta eitthvað gamalt og úrelt dæmi að blanda saman þetta tvennt. Og fyrir utan það náttúrulega trú og pólitík fara ekki alltaf saman. Og í mínu reynslu það fór náttúrulega allt í háloft og það gerði stríð sem bara alls ekki nóg gott. Teljið þið að kristnar kirkjur, líknarfélög eða hjálparsamtök hafi haft áhrif á íslenskt samfélag og ef svo að hvaða leyti? Já, það hefur alltaf eitthvað áhrif á samfélagi. Hvort við sem einstaklingar höfum áhrif á samfélagi en það líka það að samfélagi hefur áhrif á okkur. Þannig að þetta svona gagnkvæmt.
Við getum sagt náttúrulega að þjóðkirkja hefur komið rosalega sterk inn í kringum hrunið. Þú veist, þegar fólki átti ekkit ofan á sig á ási, þá kom náttúrulega hún til hjálpar fólk sem náttúrulega mjög gott og nauðsynlegt að hafa slík hjálpar eða líknafélög og hjálparsamtök og kirkjuna í því. Og svo hefur náttúrulega einnig að þjóðkirkja hefur verið að hjálpa hælisleitendum, flotta fólki og alltaf tilbúin í það, þannig já, hún hefur mikið áhrif og hefur gert rosalega góða hluti, við megum náttúrulega ekki gleyma það og það þarf náttúrulega alltaf að hrósa fólki fyrir það sem gerir vel og gott og ég tel að þjóðkirkja hefur staðið sér rosalega vel og síðast bara þegar hún var að reyna að hjálpa hælisleitendum að svo sé ekki sendir heim og landi, mér finnst það bara virkilega flott og gott málefni og auðvitað eigum við sem flest einmitt standa vörð að við hjálpum þessu fólki sem að flýja stríðshrjáð lönd og svona ýmislegt. Þannig fyrir marga einstaklinga trúið mikil stöð og stytta og við viljum ekki gera lítil úr því, bara alls ekki. En svo aðeins sem ekki leiti ákveðna trú einmitt deila sama gildismat kærleikann. Þannig, já, ég myndi segja það. Gott mál, takk fyrir þetta Jasmína. Takk fyrir að bjóða mér, ég veit all. Kærar þakki fyrir að kíkja hinga til okkar í Krókhálsinn og láta okkur fá svona smá yfirlit yfir ykkar afstöðu gagnvart þessum málum öllum sem að skipta mjög marga miklu máli í þjóðfélaginu. Það okkar kristna arfleifð og kristin gildi í þjóðfélaginu, þannig að það er eitthvað sem við viljum þjóna okkar hlustendum með að draga þetta fram í stefnumálum flokkana. Þannig að kæra þakka fyrir að koma hingað Jasmína og eitthvað sem þú vilt svona bæta við að lokum? Nei, jú, að vísu, þú veist, það sem náttúrulega aðatrið sem snýst náttúrulega öll trúarbrögð er það að það er þessi kærleikur og við höfum hugsað vel nágranna og náungan og fólki í kringum okkur og við höfum hjálpa eins og við getum. Það finnst mér aðatriði í þessu öllu saman að við verðum bara manneskjur og sýnum það. Flott, takk fyrir. Takk fyrir. Ég bið Guð að blessa þig Jasmína á þinni göngu, þína fjölskyldu og heilsu þína og veru alla og Guð gefi bara visku til að halda áfram í því sem að þú ert að gera og taka réttar ákvarðanir. Takk, sömuleiðis. Takk fyrir komuna.